Violénsia la'ós solusaun, violénsia la'ós ita-nia kultura, no violénsia ne'e rasik la'ós dalan ba dame. Ha'u feto fantástiku ba dame. Uluk, ha'u sempre haree violénsia akontese beibeik. Joven sira sempre baku malu, inan-aman baku sira-nia oan, viziñu sempre hakilar malu. Ha'u realiza katak tempu to'o ona atu halo buat ruma hodi troka situasaun ida-ne'e. Antes atu ajuda sira, ha'u presiza treinu ha'u-nia an. Agora ba oin, wainhira ha'u haree problema iha dalan, kona-ba ema baku malu ou violénsia seluk, ha'u sei ajuda sira atu sira bele rezolve sira-nia problema ho ulun malirin. Ha'u sei mosu iha imi-nia leet atu hapara violénsia. Komesa husi ohin ba oin, ha'u sei la'o ha'u-nia misaun foun atu lori dame ba ema hotu. Ha'u feto fantástiku ba dame. Ita mós bele kria dame iha ita-nia komunidade hanesan ha'u. Ups. Loron di'ak, ne'e ha'u feto fantástiku ba dame. Ohin loron, ha'u sei rezolve problema balun. Alito ho Mário, sira iha motór ida de'it. No sira sempre baku malu loroloron antes atu uza motór ne'e. Ha'u presiza hapara sira antes sira na'in-rua ne'e ida hetan kanek. Mai tuir ha'u. Alito, haree fó sá mak atu uza motór ne'e? Agora atu uza ba eskola, não sei que uza tiha ona. Harsa, ohin labarik koloka mana fala, atu uza motór sai pasiar ho kolega sira agora. Maibé agora ha'u tenke ba eskola tanba ohin ami ezame. Baibain ha'u ba mikrolet, ha'u sempre tarde. Motór ne'e apá fó mai ha'u. Harsa motór apá fó, motór apá fó mai ha'u, tanba ha'u mak motór ona ka lae? Lae, ne'e ha'u-nian. Harsa ó-nian, hei labarik, haree ó nok tere selae. Selae bun sá, entaun fó sá mak ba táksi. Fó sá mak ó bula karu, sá mak ó. Sá mak ó. Ah, ida-ne'e mak feto fantástiku. Sin, ne'e ha'u, feto fantástiku. Mário, Alito, loron-loron ha'u sempre haree imi rua baku malu. Imi presiza ataka problema, la'ós ataka malu. Se wainhira imi ataka problema, imi bele rezolve imi-nia konflitu. Agora, mai ho ha'u, ita tuur hamutuk hodi rezolve imi-nia problema ho ulun malirin. Agora, ha'u sei hatudu ba imi kona-ba faze-faze ba rezolusaun konflitu. Rona ho didi'ak. Ida, rekoñese problema. Importante mak imi na'in-rua tenke rekoñese katak imi na'in-rua agora daudaun iha problema. Ha'u hakarak uza motór ne'e ba ohin loron. Ha'u mós hakarak uza motór ne'e iha ohin loron. Ah, ida-ne'e mak hanesan problema boot ida. Ami na'in-rua sempre baku malu tanba motór ida-ne'e. Rua, konkorda atu rezolve problema. Parte hirak ne'ebé envolve iha problema ne'e presiza konkorda atu rezolve sira-nia problema. Ha'u prontu atu rezolve problema ne'e. No ha'u lakohi atu baku malu tan. Ha'u mós konkorda. Tolu, parte ida-idak sei hato'o nia istória. Fó tempu ba parte ida-idak sei hato'o nia istória. Ha'u atu uza motór ne'e ba vizita ha'u-nia kolega sira, no ha'u la iha osan atu sa'e mikrolet. Ha'u mós atu uza motór hodi bá eskola. Tanba ha'u sempre bá tarde, no hein mikrolet mós susar tebes. Ha'u-nia eskola ne'e importante liu mai ha'u. Haat, buka solusaun. Husu ba parte ida-idak solusaun saida mak posivel atu uza hodi rezolve sira-nia problema. Entaun, ha'u uza semana ida-ne'e, no ó uza fali semana ida oin, oinsá? Ah, ida-ne'e di'ak tebes. Ó bele tula ha'u bá eskola, depois ó bele uza motór ne'e. Wainhira ha'u sai husi eskola, ó bele bá foti ha'u. Lima, hili solusaun. Parte rua sei hili solusaun ida ne'ebé sira na'in-rua satisfeitu hotu. Se karik ha'u uza motór semana ida-ne'e, no ó uza semana ida oin, hanesan de'it. Ita rua sei gasta nafatin osan hodi sa'e mikrolet, no ita sempre baku malu hela de'it. Ah, ha'u gosta loos ó-nia ideia ida-ne'e. Ha'u tula ó bá eskola, depois sai eskola, ha'u bá foti fila fali ó. No ida-ne'e, ita rua iha tempu barak atu uza motór ida-ne'e. No ita rua sente satisfeitu hotu. Loos, ha'u konkorda loos. Neen, implementa solusaun. Importante katak sira na'in-rua tenke implementa solusaun ne'ebé mak sira na'in-rua hili ona. Hitu, evaluasaun. Importante mak ita tenke halo evaluasaun ba sira na'in-rua. Sira kontente duni ho solusaun ne'e ka lae, ou sira hakarak troka buat ruma. Entaun, Mário, Alito, oinsá imi rua nia situasaun agora? Imi sente kontente ho solusaun ne'e ka lae? Ha'u sente kontente tebes, tanba ha'u bá eskola la tarde ona. Oinsá ho solusaun ne'e ba ó, Mário? Ha'u mós sente kontente tebes, tanba ha'u la gasta ona osan hodi sa'e mikrolet. Tanba agora ha'u iha ona motór ne'e. Entaun, ha'u-nia servisu hotu ona. Loron fantástiku ida mai ha'u. Ha'u feto fantástiku! Adeus. Keta haluha, ataka problema, la'ós ataka ema. Wainhira ita ataka problema, ita bele rezolve ita-nia konflitu.